Tini Debtaghat o teisa thangnai, teisa a tal tal. Bisi brum brum, khali brum brum, toma wansa, toma Tiprasa, jotono o mwtai khumbaio, wngkha aswkno kok. Mote kharchi puja hoite sir. Age purbi se je niyom niti oi. Ar to bisi komnai. Lok kemon oibo ebar? Ha? Lok. Lok to ekhon kemon koitam? এখন সকালে কি পূজা শুরু হবে? Ekhon Debta bar kemon. Kokborok sa. Puila swkang to jotono khulumo. Tini Chibri mwtai eba Kharchi terni bagwi joto Tiprasa lukurokno khulumani tei chibai tei hamjwkmung yapharo. Puila swkang ani Gurudev, chwng wngkha Subai Solong Mothani raida twi chwng tini kanmung chwnmung chini siri siti raida twi chwng tini o Chibri mwtaino chwng surina bagwi chwng phaijago. Tei salbrum brumno chwng o puilani salo chwng o Chibri mwtaino surina bagwi phai. O, tamoni bisi diyarai lukuni dophani bagwi na tamoni bagwi tam diyarai? Tabuk chini ebrwma jora chwng komor tongma jorani bagwi chini o Chibri mwtaino hayungno banchirina bagwi, hayungno rokha khaina bagwi, chwng hayungni bagwino chwng o Chibri mwtaino chwng surilai diyalai tonglaijak tabuk. O, thanai rogo nukha, nokni ashram no hoite ha bubagrani bagwi bo diyaijak tei surijak, kwbangma lukurokno phaiwi buj boli khaiwi obo hai khe thangmani taklai bisi khe bobo hai khe nokni surimung ta diyaimung. Taklai bisi bo phainai, phaiwi borok jemon chwng, chini khe Agartala amchai, amtwi hai kheno kwbangma amchai bakjak, amtwi hai khe amchaini borok phaiwi o mwtaino suriwi hayungni bagwi suri thanglaio. Thani bisi bai taklai bisi, bobo hai kunu khelaimung tei line bachomung tei puja boli khaina rogo bobo hai kunu. Thani bosorni simi selai o bosoro puila dino bisi borok bangkuk kaham ma tongjago. Tamo hwnba thani bosoro chwng aswk line rok ma romya. Haiphano o bosoro khe line kolokma wngwi line rok bachawi chwng puja rok ma khaikha. Borok bangkha hai ma tongo tini o bosoro. Kubuni bosongni borok bo obo hai kheno obo laibumani swijak, tei laibumani simi sri siti ha bubagra palai hwnwi Chibri mwtai. Chibri mwtai no tabuk aste aste next generation no obo sidil tei phunuknani chini o laibuma kaham kwthang phunuknani bagwi lukurokno tamo message khainai? Abo message khaina muchung lukurokno, mwtai to jotoni no, buini dophani wngthung, chini dophani wngthung, jotoni no. Haiphano saboni bisi nangkukma mwtai, abo chwng uansukna nangnai. Chwng chini mwtaino pusiya hwnkha hwnkhe, chwng bono suriya diya hwnkhe bo ekdin salsa kwmaino thangnai. Aphuru hwnkha hwnkhe chini siri siti, chini raida, chini niti no bo chwng pogwi thangmani haino ma tongnai. Tamo hwnba tabukni jorao chwng hwnlaio, Tiprasa komor laikha, chini tradition, chini culture, chini siri siti komor laikha hwnlaio. Chini borok komor mani hwnkha hwnkhe chini suri thani, chini palai thani, amo komor kha mani no chini Tiprasani bumung bo chwng komorjak thangnai hai ma tongkha. Tamo tamo bisi khlaijakmani tini aro? Obo hwnkha hwnkhe to tini no, tini simi chengjaknai Shukla Ashtomi theke o puja chengjago. Shukla Ashtomi, tam mas hwnkha tini Ashar mas ni Shukla Ashtomi theke o puja no chengjago. 7 din romwi o puja chengjaknai. O mwtai o wngkha nini boli hoite, nini buj bai bo puja khaio, boli bai bo puja khaio. Hwnkhe kwbangma rituals tongo chini Tiprasa bosongni, abo norok phai kheno nujak manai ta. O mela terni bade bo bibhinno dino bo oro puja boli cholibo. Choli. Mela ni khe bisio waisa obo hai khe bo baire mwtai tikhlai phunugo na, obo bo hai system rok na. Obo hwnkhe to kwbangma kothoma kotorma tongo, bahai khe bo srishti wngkha. Jemon Rani Hiraboti tukuna thangwi, Chibri mwtai rok Rani Hiraboti no amjokna bagwi Chibri mwtai rok bini uklogo misip masano rwtharwi rwui bongno Rani Hiraboti no sanmani bagwi ta, chubana bagwi sanmani jorao Rani Hiraboti no bini risa palisano bini khako, bini khikungo boi rwna bagwi Chibri mwtai rok sanmani jora. Amtwi haino oro bo Chibri mwtai rok saka, tamni bagwi Rani Hiraboti saka nwng tamni bagwi oro phai? Saka chwng khe Chibri mwtai o hani bupha. Chwngno puji di, chwngno o Ashar mas no Ashtomi theke 7 din jora chwngno puji di hwnwi Chibri mwtai saka bagwi tabuk jora twi Subrai Rajani raida twi o puja taphano chengjagwi tongkho. Hai, tai abagwino phung aswk siri hwnkha khe bono tukuruo, miya saring simi bono tukuruo, mokol surio, tini phungo mokol surio, tukuruo, musuruo, hai khe chini rajbongshoni pun misip boli rwo, tai Khotriyo somaj, hai bai poribesh joto borokni bagwi bo pun boli rwui, buj rwui puja sema wngwi tongo. Bo ashram ni phaimani? Chwng wngkha Subrai Solong Mothani, chini ashram main wngkha hwnkhe Mungia kami ashram.